marga kang takai tong thai em bini sarang bagi pasti thai Bekha tongo fatitei ani bwsano hamlundani ang tamo khainai kono chawi maliya Bhagwan Jobasidi ani bwsano hamlundani bagui bono margya khai ang tamo khai tongnai bini sara ang bahai kheba jinai khapangni takhoptei bukhok song belek heno bwkha nangjaknai koktuma kwbangma social media rogo norok o video no nugui tongkhana khoroksa bukhukjak bini bwsano banjirina bagui belek heno chirikhogui kabui chubachu sanai tongjao o khoroksa bukhukjak wngkha Dolai district bai khopjak Chiching Sora gamini bini bwsa Kisti Tripura hnai bo sawi khonarwkha kuno chalia abuk si ke sanjiyo je aro pasano salamino naino bo ani Bhagwan sangsiyo ani bagi matai sina khosiyo bo Kisti Tripura asai dropni talthamni yagulo bini mokol atkaisa robonai fatitei ngui dunokjagui kabui sori hamyangui chaya nangyangui dud chimije kisa kusui tongsio hnai buma fatitei khe bwkhano methebui kabui tongjao aw sabukhai nijini bwsano mokol bwskango bwtharnani mochungba hayadiba bwkhao tongo yakchukya haini bagui no o bukhukjak chirikhogui kabui tongjao bwsani bagui bwsano hamrwna muchungmani bagui rang pusak kwrwini bagui kaham saknai nogo phunugui manjaya hnai jibi saknai nogo government hospital o talangui phunugui naijakha bukhukjak nijini sajlano hamrwna bagui haifano hamrui mamuliya Kisti Tripurani umor wngkha bisik ni bisik hnai buma sawi khonarwkha tei bini joma rok je achainai rok jotono koto wngbaikha hnai hingkhe bobo bini sajlano bini mokol bwskango buini bwsano nungma haikhe no tonani muchungo hnai kabui tongjao mini dehorok chukori kya kongka loin bai kya kuno chalia babu kusukai lung sago abu kya sa jamano hingkhe phaidi takhoktai bukhuk song je mansak je mantei chini kokoi Kisti Tripurani bagui song sorilaino mwtairokni thani jotono no ang koijao chini kokoi Kisti Tripurani bagui khulumui surina bagui bo dakti no hamui torei logui bobo kuchuk kotor wngui lekha pora rok khainani bagui bini future naithokna bagui haji sing jotono palkhe surilayano hingkhe khapangni takhoktai bukhuk song dinini update asukno wngsinai jotono naitongma bagui belai khe hambai।